Oh my God! Tibang gua kayak begini aja takut banget dikorupsi. Gua beginian di kampung saya jadi makanan kampret. Nggak usah ngegas dong. Bibirnya biasa aja. Eh, emang bibir saya begini? Ngapa jadi permasalahin bibir saya? Hah, udah, sini, sini, sini. Bye, sono pulang, ganti baju. Ijo banget kayak kue talam. Ah, situ juga. Kayak nyela. Coco. Mio. Mio. Coco.